Ib hnub no yog ib hnub zoo tshav ntuj lug, peb niam yawm yeeb yuav los yuav nuj yuav nqe ntawm hlob thaiv no peb cov Hmoob Vaj ces peb ua li no na. Peb txiv hauv tsev tuaj ces coj tuaj rau tsev laus ces muab npua rau tus nyab tas ces npua dim no na, ces muab rau tus nyab tas ces nws coj mus rau tsev tshiab ces mam li muab nyuj rau yawg laus li ntawd. Peb cov Hmoob Vaj ces yog ua li no. Peb cov Hmoob Vaj ces yog cov npua dim. Peb cov Hmoob Vaj ntawm no ces yog cov uas npua dim li ntawd. Sawv daws xav saib thiab xav pom no los ho nug txog uas Nyiaj Thoj lub YouTube li ntawd. Ua tsaug na, hnub no los hu yawm yeeb coj los, cov laus lawv thiaj hais tias hu coj los poj nuj poj nqi ne, coj los poj nyuj dab ne, cov laus thiaj tias coj los tshuav ib tug nyab. Yog no ces yus tshuav cov laus ib tug nyuj dab ces yog qhov no li na. Li na los ces qhov no yog yawm yeeb na, yog leej twg cov Hmoob Vaj nyob ntiaj tog qhov pem qhov twg los tso saib lub YouTube no rau qhia, yog paub txog yog Hmoob Vaj nyob qhov twg no ces ho tso sib hu na, yog kwv tij phooj ywg na. Nim no tas yawg yeej tos peb txog caib lawm, yog koj txog caib yuav tau pub cuaj txog caib rau koj ho, neb muab nyuj kuj mus ntaub ntuj twb suaj tej rau koj no. Nim no tas yawg yeej tos koj txog caib lawm, yog koj txog caib yuav tau pub cuaj txog caib rau koj ho, neb muab nyuj kuj mus ntaub ntuj twb suaj tej rau koj no. Nim no tas yawg yeej tos txij txog caib lawm, yog koj txog caib yuav tau pub cuaj txog caib rau koj ho. Muab txuj luag hlais tso.